Dai ni tinang a Madu a matu ra shiga gaw, Luka laika daw kaba 8, daw kaji 19 kaw na 21. Shi gaw shanhte hpe, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan galaw ai ni gaw, ngai nu, ngai nau ni rai nga ma ai, ngu nna htan mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, Karai Kasang hpe kamsham nga nna, shi Madu a tara ni hpe n hkan lang ai rai yang, dai wa a makam masham gaw chyasi sha rai nga nna, kasa ya ku sharin shaga ya nga ai. Luka laika daw kaba 8 daw kaji 21 hta Yesu Madu dai hku sha tsun sharin shaga ya re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe madat la, hkan lang hkan sa ai ni yawng hte gaw, shi a kanu, shi a kahpu kanau ni re. Lam mi hku na, Hkristan nga hkap la nna, Yesu tsun sharin shaga ai hku n nga ai, n galaw ai rai yang, shi a hpang hkan ai ni n re. Dai hpe Hkristan ni yawng chye madat na ahkyak nga ai. Ngai gaw kashin hkum hkam sai, chyoi pra hkum hkam sai majaw, tinang a matu grai hkum tsup sai zawn hkum nawn, hpang jahtum tsun yu ai gaw, asak kaba jang she tara lam hkum hkan shatup, Karai Kasang a tara lam ni hkan shatup hkan sa nga let sha, asak kaba wa ai hku byin tai ai ni rai nga ra ga ai hpe dum let shakut sa nga ga law.